N bel salut a duc voitres che ne vardè de su e n gran benvegnù ala neva puntada de Fin al Zil de chësta setemëna. Anchè apontì n sion chiò tla palestra de Comun de Moena, olache nsema jiron a descurjir zeche de più encon del'associazion de ginastica ritmica. Eleganza, coordinazion e muion de gaissa, l ie chësc chel che caraterizea chësta jovena atletes, che apontì anchè ne à contà zeche de più encon de sia pascion. Anchè apontì n sion jic a descurjir coche chësta bezes se njigna e n vester spetacul dala fin dl ann. Spetacul che ben segur nce nos de Fin al Zil tolaron pert. Na gran desfida e soraldut na gran preparazion, chela che l vin de do, che palesa mo na outa la gaissa e soraldut la pascion e l estro de fer de chësta jovena atletes. Na bela ocasion chësta, che giudëssa l met a duta la jent de fascia de passà na sera n compagnia, vardan su chësta bezes che ben segur desmostrarà sia gran capazitades e che lasciarà de segur nce duc chenc zenza l fià. Adess sion chiò cun la picola atletes, che apontì ne contarà zeche de più encon de sia esperienza. Volane ve domaner, co é de painom? Alessandra. Valentina. Sofia. Flaminia. E perché eve sà bel pa vegnir chiò? Perché mparon tante robe nsema ai miei amis. Perché mparon tante robe, fajon semper dele robe diverse. Son chiò cun le mie amiche. Perché fajon dela ginastica e do fajon del bel. Donca per ndëna jeve diu n gran bel fai d'esser state chiò cun nos e se vedon al spetacul ai 19. Adess sion chiò cun la jovena atletes, che apontì nce ëles tolarà pert al spetacul. Volane ve domaner ti mpruma, co é de painom? Maria. Alice. Amanda. E cotenc de ëni che ëde? 8. 8. 10. E saon apontì che se é de do a njigner n spetacul. Podede ne conter zeche de più encon de chël spetacul? Da cotant él che ve njignede apontì? Da n mes. E che ëde pa ndrezà? La lava. Donca vo fajede la lava e peste ne conter mingol de più? E fajon ince la tera. E l ie za da mingol che proon a far chest. E dapodo volane nce ve domaner, cotanta outes ve arcedede pa setemëna? Cater oute a setemana. Tel pai, bezes, per voscia bela ciacoles e dut l ben per vosc spetacul. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing. Adess sion chiò cun de autre atletes, che apontì nce ëles tolarà pert a chël spetacul. Ti mpruma volane ve domaner, co é de painom? Aurora. Rebecca. Karin. Sara. E cotenc ëni che ëde e da cotant él che prateghede chël sport? Jì é da 11 ëni e prateghé chël sport da l'otober dl 2018. Jì é 14 ëni e prateghé chësc sport da aca 3 ëni. Io é da 11 ëni e prateghé chël sport aca 2 ëni. E jo é 19 ëni e prateghé chël sport da 13. E apontì saon che se é de do a njigner chël spetacul, adess che resonane inant cun la bezza pì picoles. Podede ne conter zeche de più apontì encon de chël spetacul e da cotant él che ve njignede? Nos se njignon da zirca n mèis e fajon i cater elemenc naturei, che l é la tera, l'ega, l'aria e l fech. Y ëssi zeche che apontin da jì dir su ala jënt che la é do a ne vardé su per ie invier a vegnì a chësc spetacul? Ëi speron che vëgne muie de jënt, perché noi se alenon y duc spera che l vae ben. Tel pa, beces per voscia bela ciacoles y amò ve speron che chësc spetacul l jie dal vers. Anche apontin on abù l med de descurì zeche de più incon de la pascion de chësta jona atletes y de sia preparazion invers l spetacul. Ve recordon apontin y ve invion a tor pert a chësc ultim, ai 19 de me, dalle 7 da sera, al Odal Navalge. Pura un pue' nce cognosserel su noscia punteda. Nos ve speton setemena che ven con autra neves y sport da descurì. No ve desmentié de ne star do sun nosc canai social, YouTube TV Ladina y sun noscia piata Facebook de Fin al Zil. Per ëndana jove die n gran de bel pai, per ne ëssere stac do, n bel salut y a l'outa che ven.